le premier de Longueuil, d'un poids de 175 livres, le Scal of the Justice du Québec, Justicia. Si ce match-là, il enregistre pareil, c'est vrai. Si ce match-là, il enregistre. Watch the flames unfold. Whispers in the shadows. Turn to laughter in the light. You judge my every stumble. Now you tremble in the night. I swore revenge. I made a vow to tear it all down. Son adversaire, provenant de Berthierville, d'un poids de 210 livres. Les jambes de la lutte, après ton ami d'aller, qui fait la coupe poche. Mike, oh la loi! Chicken, chicken. Hey, toi, tu pourrais peut-être fermer ta gueule, l'annonceur. Fais l'annonceur de toi. Moi, je fais ce que je veux. Moi, je t'ai dit de fermer ta grande petite apparence. Let's go tout le monde. Chicken, chicken, chicken. Ben, votez! La cloche!
T'es en train d'enregistrer? On va voir si Vincent il est proche, puis envoie-moi aller, s'il te plaît. Yo, ref! Pour moi, qui l'aidera à accélérer! Big. Envoyez-moi Vincent quelqu'un, man. On va venir chercher. Chris, ici. Ça va le fun? Attends, c'est compté, là, toi, là! Hey, comptez, innocent! Il y a 3 corps! 3, 4! Steve! Steve! Viens ici, s'il te plaît. Faut trouver qui est connecté à le site speaker. Parce que je suis pas capable de déconnecter puis leur dire déconnecter. Cinq minutes d'écoulé au combat. 5 minutes. C'est parce qu'il y a quelqu'un connecté au speaker, puis là, il est zéro capable de le reconnecter. C'est pas qui est connecté? Je sais pas, il arrête pas de se connecter tout tantôt. Si tu mets du son, ça marche. Non, ça marche. Mais je sais pas, il n'y a pas marqué de Bluetooth. On va voir avec le temps. Vincent, il a checké. Là. Ça va pas être si peu. Bye bye.
Le gagnant de ce match, Mike Hors-la-Loi.